diboni 12টা সাড়ে 12টা দিকে রকম খানা আর কাইসা বান কুন্দ্রি ফাইयै mo ani mo nok ek sailya khai tongmani o nok tini ban kundir phai mo hakai bai sebai tin rok udi thangbai ja kheto di rok ngai ani to kuno sorkarni hoite kuno facility kuno nok bo mayako tak sujora tei kuno kichu mayako ngai abuni pore tak mo bai thangbai ja ngai mo parani bumu ka kai to Islokipur samplai 1 number ward sini mo ka Kamu ani bumu ngai samasoron debroma mani mo ani tong thainok tini ani tong thainok bayei tini mai dong rok siu ya koi jeng kunu tabuk kunu sini mai dong rok sijak hain si jeng tin rok khosa lai ko tak su rati kunu sung mai ya tu yang lai tong lai jak kota kalai sini PS ngkai mongya kami bolok ngkai bolok mongya kami no